Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туэ выль школа пуктыны кутскозы Кез каргуртын. Со 2019-тӥ арын дась луыны кулэ, нош Алнаш черкогуртын выль дышетсконни ӧсъёссэ туэ усьтоз. Ува ёрослы мусоросортировочной станция лэсьтон понна 55 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяськоз. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов пуктэт юнматӥз. Нош Кузебай Герд нимо нылпи садын нырысьсэ шахматэн шудонъя турнир ортчиз. Отын «Чудо-шахматы» ӵектос ужа. Нылпиосты школа программая пыртэм шахматъя уроклы дасяло. Туэ элькунмы 21 мерлыко юртъёс пуктон борды басьтӥськыны кулэ. Со понна 1 миллиард манет висъямын. Лэсьтыны кутскозы дышетскон юрт Кезын, выль дышетскон арлы усьтӥськыны кулэ Ижкарысь Леваневский ульчаысь, Дэри ёросысь Совхозноысь выль школаос. Со сяна, 1-тӥ куарусёнэ ӧсъёссэ усьтоз Алнашысь выль туала школа но. Со ортчем дышетскон арлы дась луыны кулэ ни вал, но ужъёс ӝегазы. Азьлантоз Светлана Добрякова. Та нуналъёсы чебер суред Алнаш черкогуртын. Куартолэзе выльысь ужан гурен тырмиз выль пуктӥськись школа. Калыклэн ӝожомон мылкыдыз вал ини. Куинь ар талэсь азьло огыр-бугыр кутскизы выль дышетсконни лэсьтыны. 2017-тӥ арын со ӧсъёссэ усьтыны кулэ вал ини. Нош ужъёслэн ӝоглыксы пумен кулэсмиз. Таяз толалтэ пуктӥськон тыпак дугдӥз, тулыс но сылӥз. Туж шумпотӥськом та школамы пуктӥськыны кутскемын шуыса. Да, та школаез пуктӥськон бордын вал пӧртэм могӟетъёсыз, но мон шуисько, кылысь ӵош ужаськод ке элькун кивалтӥсьёсын, ёрос кивалтӥсьёсын но ваньмы ӵош, соку уж всё равно интыысьтыз вырӟиське, вырӟытыны луэ кадь сое. И соин ик туннэ нуналлы та Алнаш шоръёзо школамылэн стоимостез луэ 280 миллион, та уксё милемлы вуэмын ини, шуыны луоз, но уж азьланьтӥське. Али Алнаш шоръёзо школае 800 интые 1200 пиналъёс тэрытӥсько. Катэз тӥяса, кык сменаен дышетсконо луо. Школае артысь укмыс гуртъёсысь пиналъёс ветло на. Милям матысь гуртъёсысь ми доры школае ветло. Милям куинь автобусмы, 207 нылпиосыз нуллӥськом гуртъёсысь, кык смена дышетӥськом, и ӝытсэ кык смена тани бермиськом, ай соос куать но ӝынъёсын гинэ доразы вуо, 7 часын кудӥз доразы вуэ ай. Кык сменаен дышетскон мукет шугъяськонъёс но кылдытэ. Пиналъёс автобусъёс вуымтэен мукет школаосы, ёросъёсы, огъёзъёсынызы тодматскон вылысь яке ужрадъёсы пыриськыны мынытэк кылё. Элькун тӧро дорын ортчем аппарат кенешонын лэсьтӥськонъя, ЖКХ-я но дыкужымъя элькун министр Иван Ястреб ивортӥз: туэ элькунамы 21 мерлыко юртъёс пуктӥськозы. Соос пӧлысь Алнашысь выль школа туэ 1-тӥ куарусёнлы вуттэмын луыны кулэ. Общеобразовательная школа в селе Алнаши на 500 мест. Подрядчик «Русстройдвор». Ввод объекта в эксплуатацию 1 сентября. «Русстройдвор», руководство где? Всё в порядке. 1 сентября 2018 года мы вводим объект, правильно? Хорошо, спасибо. Выль школа юрт 500 пиналъёслы чакламын. Отын 7-тӥысен 11-тӥ классозь пиналъёс тодон-валан люкалозы. Светлана Добрякова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ува ёрослы мусоросортировочной станция лэсьтон понна 55 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъяськоз. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов пуктэт юнматӥз: 10 миллионэз элькун бюджетысь, кылемез федерациысь лыктоз. Пусйыны кулэ, Ува ёросын лэсьтэм мусоросортировочной станция элькунын нырысетӥез луоз. Со али жуг-жаг куян интые ик пуксёз. Проект бордын уж ог кык ар пала кыстӥськыны быгатоз. Чакламъёсъя, со таиз полигонлэсь вить поллы бадӟымгес луоз, шуиз жуг-жагез люканъя улосвыл операторлэн кивалтӥсез Сергей Климов. Здесь будет полигон, здесь будет возможно развитие мусоросортировки, мусоросортировочного комплекса. У нас по ГРОРа здесь запланирован мусороперерабатывающий комплекс. Большой, конечно, не такого объёма, который вы видите сегодня. И вообще вопросу раздельного мусора, раздельного сбора, переработки мусора мы будем уделять достаточно большое внимание. Можгаын выль кар тӧроез быръйыны ӧз быгатэ. Интыысь депутатъёслы кык кандидатъёс ӵектэмын вал: Леонид Смердягин но Руслан Галеев. Лушкем куара сётонын кыкез но кандидатъёс огмында быдэн 12-ен куара люказы. Озьы выль тӧро быръемын ӧй вал. Табере депутатъёслэн вуоно сессизы дорозь кар тӧролэсь ужзэ быдэсъялоз Мансур Насрутдинов. Мукет иворъёсмы. Удмуртиын улӥсьёс паспортысьтызы зэмос ивортонзэс сётымтэзы понна мобильной герӟетэк кыльыны быгатозы. Нырысетӥ инвожоысен Россиын выль кат улонэ пыӵаны кутскиз. Со пусйымтэ сим-картаосын нюръяське сыӵеос пӧлы пыро, шуом, симкалэн пӧртэм мугъёсъя фамилизэс, улон интызэс, паспортсэс воштэм кузёоссы. Соос сотовой операторъёслы вань воштӥськонъёс сярысь ивортыны кулэ. Куать толэзь ӵоже ивортонъёс сётэмын ӧз луэ ке, телефон герӟетэз кысыны быгатозы. Сим-картаосын вузкарон офисъёсы вазиськыны кулэ озьы ик анай-атайёс, кинъёс вылэ басьтэмын нылпиоссылы симкаос. Ижкарын велосипедъёсты лушкасьёс ӝегатэмын. Со шоркарысь 19 аресъем но Ува ёросысь быдэ вуымтэ пияшъёс. Соос куартолэзе иртэмаллям, куать велосипед лушкаллям. Ньыль велосипедъёс кузёоссылы берыктэмын, нош кыксэ йыртэмасьёс воштос ёзъёслы вузаса вуттӥллям. Эскеронъёс возьматӥзы, велосипедъёссэс кузёос подъездъёсазы нимысьтыз езъёсын думыса возё вылэм. Озьы ик йыртэмасьёс ньыль автомашинаосысь ёзъёссэ но качаллям. Ӵапак берпуметӥ машинаысь лушкаськон вакытазы ик соосты эрикрадэз чакласьёс ӝегатӥзы. Пиос дорзылэсь палэнэ кошконтэм вылысь кинюртэмъёссэс пуктӥзы. Учыръёсъя уголовной уж ӝутэмын, ватсаса статья сётэмын 19 аресъем пияшлы быдэ вуымтэ муртэ йыруж лэсьтонэ кыскемез понна. Будэтом на, ар кутсконысен велосипед лушкан 60 пала учыръёс пусъемын. Ӝыныез йыртэман ужъёс сэрттэмын ни. Нош кык улосчиосмы, Пичи Пургаысь Марина Мусихина но Ижкарысь Сергей Бисеров, пенсионеръёс куспын компьютер многоборьея Россия чемпионатэ пырисько. Айти ӵошатсконын 72 улосъёсысь но сизьым кунъёсысь командаос пумиськизы. Ӵошатсконъёслэн нырысетӥ этапезлэсь мынэмзэ учкизы Ижкарын. Пенси фондлэн сайтаз Пятигорскысь видеовозьматон радъямын вал. Арлыдоос PowerPoint программаен, Яндекс сӧзнэтэн, озьы ик пенсиосъя фондлэн но ЖКХ-лэн порталъёсынызы ужаны быгатэмзэс возьматӥзы. Чемпионъёсты вералозы тямысэтӥ инвожое, ӵошатскон йылпумъяськем бере. Тодады вайто, пенсионеръёсты компьютерен ужаны дышето элькунысьтымы куд-ог ёросъёсысь мер юрттэт сётонъя центръёсын. Сыӵе луонлыксы кылдоз Эгра ёросысь пенсионеръёслэн но. Соосты компьютерен ужаны дышетонэз радъян понна ветеранъёслэн кенешсылы ӝыны миллион манет висъяськоз. Арлыдоосын огазеяськонзылэн проектсы 29 ӵектосъёсын ӵош Россия президентлэсь грантсэ утӥз. Проектмы нимаське «Дедушки, бабушки, внуки онлайн». Тросэз пенсионеръёсмы шугъясько больницае приёме гожкыны, коммунальной услугаосты тырыны, госуслугаос басьтыны государственный порталын. Соин малпасько, дышетэм та ужлы туж кулэ. Дышетскозы ньыль группа, 13 адями каждый группаын. Нош сизьыметӥ инвожое Владимир Путинлэн меӵак герӟет радъяськоз. Таяз арын со 11-тӥез луоз ини. Мийым президент 68 юанъёслы валэктон сётӥз. Меӵак герӟет 4 час кыстӥськиз. Туэ видеовазиськон дасязы Ижкарысь Калашников нимо техника кун университетысь студентъёс но. Меӵак герӟетэ потыны мылкыд каро капчи атлетикая Ижевск — Минск, Брест — Ижевск пробеге пыриськисьёс. Егитъёс Россия президентэз «Пробег Победы» проектсэс федерал инлыке поттыны куро. Бадӟым тыложлы сӥзем ужрад соку паськыталоз но тросгес тунсыкъяськисьёсты огазеялоз, чаклало студентъёс. Соос мукет вузъёсын дышетскисьёсты но бордазы итӥськыны ӧтё. Александр Пушкинлэн вордӥськем нуналаз школаез йылпумъясьёс ӟуч кылъя огъя кун экзамен сётӥзы. Элькунамы со 7000 пала выпускникъёс. Экзамен 3 час но 30 минут кыстӥськиз. Тест кык люкетъёслэсь быдэн 26 заданиен кылдытэмын. Тодады вайто, ӟуч кылъя экзамен аттестат басьтон понна одно сётыны кулэ луисьёсыз пӧлысь. Со понна тужгес но ӧжытсэ 24 балл люкано. Йылпумъянъёс 25-тӥ инвожоысь лэсьтэмын луозы. Нош Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садын нырысьсэ шахматэн шудонъя турнир ортчиз. Отын «Чудо-шахматы» ӵектос ужа. Нылпиосты школа программая пыртэм шахматъя уроклы дасяло. Тодады вайто, ортчем дышетскон арын элькунысьтымы ёросъёсысь но каръёсысь 25 школаосын шахматэн шудон дышетон программая пыртэмын. Вуоно арын соослэн лыдзы йылоз. Вот это король, это пешка. Ижкарысь Кузебай Герд нимо нылпи садысь 6 аресъем Дима вань шахмат фигураосты кемалась тодма ни. Гуртаз атайзы шудэ бере, пияш садикын шахматъя кружоке ветлыны пумит ӧз луы. Нылпи садазы ортчытэм турнирын чупырес пияш кыкетӥ инты басьтӥз. Мыным яра шахматэн шудыны. Ми папаен потому что всё играть у них полезно, здорово. Ӵектослэн кивалтӥсез Альбина Волкова. Кружоказ 6 но 7 аресъем мылкыд карись нылпиосты басьтӥз. Пӧлазы тросгес пиос. Шудыны но соос нылъёслэсь ӝоггес дышизы. История вера, вашкала дырысен шахмат — со воргоронъёслэн шудонзы. Та шахматный шудонлэн аспӧртэмлыкез мукет ӝӧк выл шудонъёслэсь сыӵе, что можно учкыны кӧня ке вамышлы азьлань. Мукет шудонъёсын сыӵе аспӧртэмлыкез ӧвӧл. Ну, шашкиын вань тани и шахматы. Соин, наверно, пыӵамын со пиослэн виразы, шуод-а, мар-а. Шахматэн шудӥсьлэн йырыз мукет сямен ужаны кутске, лыдъян-чотан капчигес сётӥське. Визьнодасьёс нылпиоссыя сое шӧдӥзы ни. Али нылпиос туж гиперактивноесь, и как только вераськом, что шахматэн шудӥськом, ваньзы пытса пуксё, тишина, шыпыт луэ группаын, и туж серьёзный ымныръёсын соос ужало. Соос асьсэ поннагес луизы, кызьы самостоятельноесь шуо, целеустремлённоесьгес больше соос луизы. Математикаен соос логически больше мыслят, то есть соос асьсэ понна кызьы, то есть в уме больше решают. Кузебай Герд нимо нылпи садысь визьмокъёс нырысетӥ турнир пыр потӥзы. Школаын соослы капчигес луоз ни шахмат урокъёсын но. Ольга Ардашева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь нылпиос кинофильмысь актёръёс луизы. Проект «Киноуроки в школах» нимаське. Съёмкаос Октябрьский центрын мынӥзы. Татын фильмлэн одӥг люкетэз бордын ужазы, «Мынам эктонэ» нимаськоз со. Нош огъя фильм удмурт шаермылы сӥземын луоз. Темаез — зэмлык. Адямилэн со сямыз пыр балет школаысь нылпиослэсь азинскон сюрессэс возьматозы. Со сяна, киное пыртэмын луоз Пётр Чайковскийлэн улэм-вылэмез. Кинофильм дась луиз ке, сое асьме школаосын возьматозы. Россиысь котькуд улосын та выллем фильм лэсьтозы. Соос озьы ик кыӵе ке ӟеч сямлы сӥземын луозы. Нош Кияса ёрос спортъя 27-тӥосыз спортъя элькун гурт шудонъёсты пумитаны дасяське. Та нуналъёсы черкогуртын уж пӧзе шуыны луоз. Матысь дыре йылаз-пумаз вуттэмын луыны кулэ выль стадион, тазалыкез кыдатонъя огъет. Элькунысь гурт спортсменъёслэн гужем шудонъёслы дасяськем улсын та нуналъёсы Киясаын пу скульптураосъя ёроскуспо фестиваль мынэ. Ужрад Киясаын куинетӥзэ ортчыто ини. Кибашлыос коръёслэсь выжыкыл парк кылдытозы. Азьланяз со ёросын улӥсьёс понна шутэтскон интылы пӧрмытэмын луоз. Фестиваль ортчоз парковых скульптур, лыктозы кибашлыос. И пуктэмын луозы пӧртэм деревянной скульптураос Кияса селоын, со именно нимыз солэн «Мифы и легенды Киясского района». Тӥни и малпаськом, гурт шулдыръямын луоз. Москвалэн но быдэс ӟуч кунлэн патриархез Кирилл бакель каремъя Удмурт музъемлэн дун сьӧлыктэмъёсызлэн соборзы юнматэмын. Отчы курадӟытыса быдтэм 12 мурт пыртэмын, иворто Ижкар удмурт епархиын. Ваньзы ик святойёс пӧртэм вакытъёсы удмурт шаерамы служба нуизы. Соосты сӥлы карон нунал юнматэмын Пятидесятницалэн куинетӥ арняяз. Таяз арын со 17-тӥ инвожое тупа. Ижкар но удмурт митрополит Викторин со нуналэ Ижкарысь Михаил Архангеллы сӥзем соборын удмурт музъемлэсь дун сьӧлыктэмъёссэ данъяса нырысетӥ служба ортчытоз. Соку йыбырттон понна нырысьсэ ӵапак со святойёслэн соборзылы сӥзем оброс поттэмын луоз. Таин туннэ понна ваньмыз. Ӟеч луэ.